Molitva. Prljave, krvave ruke, ubogi hljeb im treba, a pomoć im niko neće osim Svevišnji s neba. I mole se njihove muke jedinom Spasitelju svom, da im vrati radost života i nekad srećni dom. Zvone njihova zvona na molitvi večernjoj, a ruke se krše i lome, proklinjuć život svoj. A onda neko sa strane pokaza na život, eto. Ali ne onaj njihov, već tuđi, sve prokleto. Ostaše zato same u nečemu što ne znaju šta je. Pitaše se i čudiše, šta im to Svevišnji daje. I dok je život tako teko, Svevišnji je bio negdje daleko.